Undeg pedwar bildar. Yn cystadlu dros chwech wythnos. I ddod o hyd i un enillydd i fod yn wyneb y diwydiant adeiladu. Ydy hi'n bosib i fynd o'r llwch i'r llun? Beth oedd yn neud? Bendant oedd yn gwybod sy'n mynd gartre. Neu o'r yard i'r catwalk. Cyfres newydd, Ffasiwn Bildar yn dechrau nos Iau ar S4C.